Penter-penter jemaah Indonesia niki. Lima rean kena salasatu rakaatin. Oh, bahir Indonesia. Arba'u rakaatin fardhu lillahi ta'ala. Yang beketuan bi jalan ke Masjidil Haram, apa kena bahasa Arab, ingat si Fatihah. Ya Syekh, ihdinas siratal mustaqim haram. Dene sanu taun sekolah gratis, ie ndeq tamaq nuni, maka-maka leq oleh-oleh niki ndeq tao tezikira. Bid'ah uni. Lueq mangkin pondok pesantren saq gratis maraq niki. Ndeq mele mayah, tetanggung segale macem, laguq leman-leman niki besalam niki ndeq mele sira kimen, ndeq kanggo syirik karan sira kimen dengan toaq. Hormat bendera, oh, ndeq kanggo. Oh, pinaq bendera jari Allah, unin. Et hormat bendera mun paran syirik. Bacean kembeq Yasin papuq menteh lalo bulan Lebaran niki, oh, ndeq kanggo. Syirik, unin. Ape cat kanggo ite, aran dengan toaq demen saq gratis doang, ternyate jari musuh tuh di dunie, daraq entan tulung di akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala ni'matil iman wal islam. Alhamdulillahi ala sihhati wal faragh. Alhamdulillahi ala kulli halin wa fi kulli halin wa ni'mah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa man tabi'a hudahu ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ustaz Jumaili yang sama-sama kita hormati dan muliakan, serta dari pengurus, para asatizah di Pondok Pesantren Sirajul Huda, Pauk Dandak, hadirin hadirat yang berbahagia, dan santriwan santriwati yang insyaallah muti'ina lillah wa barrina liwalidaihim. Amin ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah dan keluarga sami setelah puasa Ramadan lueq mangkin, subhanallah, jeneng rasiq ruen puasa, ibu-ibu kemokohan ruen gas puasa. Biasa dengan puasa kurus, niki mokoh. Alhamdulillah, sehat nggih. Syukur alhamdulillah, ruen penyakit corona niki wah bekurang masih ruen mangkin niki, ndeq saq khawatir lalo. Daraq wah, insyaallah. Muq sampi laguq mangkin corona, ibu. Ya pun araq alasan mangkin saq lumbar haji niki mun ndeq kepegoro pun ini sakit sampi. Baruq tiang uleq niki Sengkerang manasik haji. Araq lumbar haji niki mangkin? Nah, insyaallah tiang niki berangkat mangkin sebagai petugas TPIHI. Mudah-mudahan saya berangkat di Lombok Tengah niki untuk kloter dua, insyaallah. Syukur alhamdulillah, bejarin tiang pelungguh sami saq kayun mele hadir dalam majelis ilmu maraq mangkin niki. Biasanya gengsi-gengsi kanak-kanak saq SMP, SMA niki ya hadir majelis pengajian maraq niki. Laguq entan hadir mah niki alhamdulillah. Apalagi kayun mondok niki nikmat paling beleq ojok keluarge daun bejari niki mele mondok sekolah. Kembeq niki, sengan ie aset tiang pelungguh sami, ie jari ater tiang pelungguh sami, ie jari romboq ruen pahalen tiang pelungguh sami, kenyang ketuah nyelili liq bawaq lolon jepun. Wah engkah tao pinaq pahale mesaq, engkah tao romboq pahale secare pribadi, samut harepan adalah bie jarin tiang pelungguh sami niki. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki betaken tipaq para sahabat, mun pade wikan saq aran dengan bangkul. Wikan aran dengan bangkul? Sai niki? Ie basen para sahabat, sendeq bedoe bije saq ndaraq anak niki, wahai Rasulullah. Ndeq maraq niki pengandike Rasul. Setue jatin saq aran dengan bangkul niki bedoe nanak laguq ndeq naraq saq inget dengan toaq. Lueq anak laguq ndeq naraq entan yaq beromboq pahale dengan toaq saq meninggal, isiq lantaran ndeq tao gaweq kebagusan. Maka kanak niki ini menjadi musuh, ini menjadi fitnah, laguq saq paling bagus mudah-mudahan bejari niki menjadi qurratu a'yun. Maraq doen tiang pelungguh sami napi? Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana, wahai Tuhan kami, hab lana, berikanlah kami, min azwajina, dari pasangan-pasangan kami, wa dzurriyyatina, dan anak keturunan kami, qurrata a'yunin, sebagai penyejuk mata. Seneng teq serioq bejarit niki. Leq dunie seneng, leq akhirat seneng. Dendeq dunie doang teseneng, kedemen kenget anak kesolah pengecok nuni nah. Demen engat biin saq tao ngecok. Ndeq ketaon leq maliq akhirat niki ten jari musuh. Kan girang tecerite berembe dengan saq tame surge niki, yang lamaq tame surge, mun stop siq anak. Stop siq anak. Napi unin malaikat niki bare juluq. Tiang niki ndeq tao sembahyang salat, ndeq tao gawe ibadah kemben, lantaran ndeq kuat tetajah siq inaq amaq. Lantaran ie perekengan inaq amaq ndeq bani nyugulan bayah angkel leq mondok. Terus Siratul Huda misal. Napi aran? Angkaq Siratul Huda, salaq uni baru. Muq mangkin lantaran nie saq ndeq runguq ran, ndeq mele ajah, kiapok ndeq tao sembahyang salat, maka adeq saq bareng kance nie. Nie tiang tame nerake, nie masih tame nerake, burung tame surge lantaran anak. Maka alhamdulillah. Dedeq tiang pelungguh sami niki saq lempeng laloq tiang saq berembe-rembe unin anak. Mele sekolah SMA amin aluran pokok dengan toaq mangkin niki perlu setang setir. Masih kanak niki masih labil, masih tao terpengaruh siq batur. Itulah andeq ndeq tesuruq siq dengan toaq. Andeq ndeq tepaksa siq dengan toaq ke sekolah jok Mekah, tiang jurusan IPA lah. Dan juara umum IPA leq kimia. Inggih. Laguq suruq, ah, tu lain ke Mekah unin. Inggih. Alhamdulillah, andeq ndeq sedikit ketao pinabung mangkin. Kimia dengan. Maka perlu arahan tiang pelungguh dengan toaq. Dendeq saq anu taun sekolah gratis, ie leq tamaq nuni, maka-maka leq oleh-oleh niki ndeq tao tezikira. Bid'ah uni. Lueq mangkin pade pesan saq gratis maraq niki. Ndeq mele mayah, tetanggung segale macem, laguq leman-leman niki besalam niki, ndeq mele serok imen, ndeq kanggo syirik karan serok imen dengan toaq. Hormat bendere, oh, ndeq kanggo. Oh, pinaq bendere jari Allah, uni. Et hormat bendere mun paran sirik. Bacean kembeq Yasin papuq menteh lalo bulan Lebaran niki, wah, ning kanggo. Syirik kunin. Ape ntan kanggo ite, aran dengan toaq demen saq gratis doang, ternyate jari musuh te di dunie, ndaraq ntan tulung di akhirat. Maka silaq niki, rayuq bijari niki aden saq mele mondok. Lamun wah mondok, alhamdulillah niki wah bedoe filter, apalagi Lombok Tengah mangkin niki, kari seberaq niki yang sangat sin maju. Lueq kau-kau niki, kau bodak apa aran? Kau bodak niki dateng niki. Wah, niki laeq araq acare kanak, araq mondok niki uleq niki atas Montong Sapah, araq acare. Lalo kojok tiang Montong Sapah. Jauq roah niki dengan, jauq te, napi aran niki? Sador segale macem. PCR, puntiq segale macem, nasiq niki, wah. Rapet pantitin mesin. Coba ojok panti apa aran Silung Belana, aku ni. Mapaq kojok niki keluiq dengan ngalaq-ngalaq niki. Munggah mun kudung niki due. Segi telu kance helm. Helm dobel. Ya Allah, nyalaq tani meni. Tulak kuning burung jok niki payut jok Pantai Mawun niki saq masih asri rue. Jotot buka narit niki. Takinan. Iye keluiq, iye rue lemaq rue niki. Lamun ndeq kuat-kuat tiang pelogo sami niki mau tengah dengalaq, demen boye nunin malahan. Yang pun perlu bejari niki pemondok. Baruq-baruq niki, lemaq lamun kanak niki pacu, rajin sembahyang, tiang pelungguh sami wah tokok tindoq dalem tanaq niki, sembahyang kanak niki, mauq tepahale. Siq waye ndaq kadakan ndeq doa. Pokok saq taat bakti kanak niki, rajin ibadah, maka dengan toaq niki mbelbau dalem kubur. Dengan bangkul niki dengan saq lueq anaken, laguq ndeq naraq ie inget jok dengan toaq lah meninggal. Maka dakan ndeq bedoe bije niki, laguq bedoe anak didik saq lueq inget ojok guru niki, ndeq bangkul aran guru niki. Nah, ndeq bangkul, guru bangkul niki, ndeq bangkul. Araq aran guru bangkul niki, guru bangkul. Nenten bangkul, kembeq lueq bejari saq inget doa dengan saq meninggal lamun soleh niki. Alhamdulillah wa syukurillah. Yet syukuran. Adeq saq kanak niki, ndeq sekedar dunie doang taoq teq senengi, adeq akhirat juga. Qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Jadikanlah kami sebagai pemimpin atas orang-orang yang bertakwa. Leq bale tiang pelungguh sami jari pemimpin, muq selapuq anggote rakyat leq bale niki dengan-dengan bertakwa doang. Jari tekados selapuq saq leq kekadosan niki dengan-dengan bertakwa doang. Jari kepale dese muq dengan bertakwa doang, subhanallah. Ye ke niki minimal leq rumah tangga tiang pelungguh sami, tiang pelungguh sami menjadi orang-orang yang bertakwa. Niki doa niki penting. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Selawat serta salam tak lupa kita haturkan junjungan alam Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga tiang pelungguh sami teakuq jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mendapatkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dapat berkumpul dalam rombongan di bawah panji-panji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lemaq leq jelo sekali-sekali yaumul akhirah. Amin ya rabbal alamin. Silaq ngiring baca salawat tibbil qulub. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافيتها. sahbihi wa sallim. Allahumma salli Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Tibbil qulub artin obat hati. Obat ati. Li'annal quluba tasda. Sengaq ati niki iniqn bekarat. Ati niki iniqn bekarat. Bahkan iniqn maraq ketegeng batu, bahkan lebih tegeng oleh batu dalam Al-Qur'an. Fahiya kal hijarati au asyaddu qaswah. Iniqn tegeng maraq batu, bahkan tegengan malik isiq batu. Muq napi siq persiqan ati niki oleq karat-karat, adeq ndeq tegeng, adeq jelap terimaq nasehat, adeq ndeq keras ati. Uiq tiang menjadi penerjemah leq ceramahan Syekh Sameh Al-Kuhali leq Yaman, dan muq ie bahas beliau. Saq jari persiqan karat ati niki zikir kepada Allah. Ingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan selawat. Ingat kisah-kisah para soleh solehin. Ingat mati. Empat. Zikir, girang-girang zikir. Girang-girang berselawat, ingat Rasulullah. Ingat kisah-kisah perjuangan para orang-orang soleh, para imam-imam, para ulama-ulama, para aulia-aulia, dait ingat mati. Maka ati niki akan lembut. Tibbil qulub, oat ati, kemben ati niki sakit. Ibadah niki adalah makanan untuk ruh tiang pelungguh sami. Maraq jasad saq tiang pelungguh sami butuh makanan, kita nikmati makanan niki. Mut daran nasiq kandoqn manok, mane-mane pelecing taliwang misal, meres side. Maiq pemangan, nikmat. Bukan hanya kita butuh, tapi kita nikmati makanan niki. Maka demikian pula kalau ibadah niki adalah santapan rohani, seharusnya bukan hanya dibutuhkan ibadah niki, tapi juga kita nikmati ibadah niki. Laguq kembeq kadang seniki makanan kemaiq napi pun niki ndeq maiq siq terasaan lantaran sakit. Ndaq ambut nyakit sakit saniki, dakan saq neteq, pun makanan, kandoq manuk, balung, macem-macem rue niki, ndeq maiq, kembeq sakit. Awak tesakit. Maka ibadah niki saq maiq gati sebenar, laguq ie pun ndeq nikmatin, sengaq ie sakit ati. Ie sakit iman. Maka ie siq tanduk diriq, lamun ndeq maiq siq terasaq manok, nyauq sakit maraq bedoe penyakit. Lamun ndeq maiq entap ibadah, berarti masih araq sakit dalem ate. Ie pun salaq sekeq tujuan puase niki adalah la'allakum tattaqun, adeq saq bertakwa. Takwa niki pesolah ate, karena at-taqwa hahuna, takwa itu ada di sini dalam hati, pengandike Rasulullah. Takwa itu di sini. Enggak ketahuan sakitnya tuh di sini. Takwa itu di sini. Berarti lamun ndeqman nikmatin ibadah niki, jujur berarti masih sakit ati tiang pelungguh sami. Oleh karenanya perlu diobati, lueq antat zikir, lueq antat berselawat, lueq antat inget perjuangan-perjuangan orang-orang soleh, dait lueq antat inget mati, ziarah kubur. Niki akan melemahkan hati kita, akan melembutkan hati kita. Sengaq lamun ati sakit, napi penyakit ati niki? Maraq entan hasad. Kalau nati yang hasad niki. Innal hasada ta'kulul hasanati kama ya'kulun narul hatab. Sesungguhnya rasa hasad, iri, dengki itu memakan habis kebaikan-kebaikan seperti api memakan kayu bakar. Lemaq leq akhirat toh, yakin te tame surge siq lueq pahale siq paran diriq teponggoq, maka tebukaq tabungan niki belah pencelengan kosong, mbe leq pahale. Ternyata wah tekaken isiq hasad, penyakit ati. Mut paran rajin ke puase, rajin ke sembahyang, maka lueq ruen tabungan keniki unin tepungguq, maka makan tebelah kosong. Mbe lain, tekaken siq hasad. Maka perlu niki kerisaq atin tiang pelungguh. Napi endah penyakit atin niki? Sombong, takabur. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dzarratin minal kibr. Ndeq ne tame surge dengan saq masih araq dalem atin maraq biji sawi oleh rasa sombong. Maka bahaya niki. Teparan dari Tuan Guru sombong seniki tekena Al-Mukarram siro kimet, bahaya telang niki lawan pahala. Cepet perlu kerisaq ate, oat ate. Selawat tibbil qulub niki salah sekeq niki termasuk selawat yang akan mengobati penyakit ati-ati tiang pelungguh sami. Masih bulan Syawal mangkin nggih. Berarti halal bihalal. Kita saling maaf memaafkan. Ke dalam satu hadis riwayat Imam Ahmad dan lainnya, qala an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala, "Ya Rasulullah," bahasa naraq sahabat, "Wahai Rasulullah, fulanatun wa yuzkaru min kasrati salatiha wa saumiha." Ya Rasulullah, araq sopoq dengan niki, dengan nine, muq kerajin sembahyang, kerajin puase, kerajin besedekah. Jarang tedem sin tahajud doang. Sembahyang duha, sembahyang tawabin, awabin, sembahyang hajat, sembahyang tasbih, siq rajin sembahyang sunat, apalagi saq fardu. Puase niki enggaq puruqen puase, jarang ndeq puase sunat, apalagi saq fardu. Besedekah lueq dan besedekah, ya Rasulullah. Laguq wa tu'zi jiranaha. Laguq girang sakiti tetangge, bilisaniha, dengan kata-katanya. Girang sempataq dengan dan bau salaq entan batur niki tutuq tujah sin sempataq ulaq. Amun dengan salaq entan nompet, maka berembe niki, wahai Rasulullah, dengan niki nasib? Rasul menjawab, "Hiya finnar, nerake taoq." Yaq kepacun puase niki inggih, Entan saq pacu puase, taat pacu ibadah, niki hablum minallah, hubungannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq entan sakiti tetangge, entan sakiti dengan lain, niki hablum minan nas, iten beaq ni lain. Andin rapot mangkin hablum minallah siwaq 10 nilai rapot, laguq hablum minan nas due telu niki kire-kire ini tai kelas. Andin mbak. Duribat alaihimuz zillatu aina ma suqifu illa bihablin minallah wa hablin minan nas. Mereka akan ditimpakan kehinaan di mana pun mereka berada, apa pun posisinya, mereka akan ditimpakan kehinaan kecuali jika baik hubungannya dengan Allah, baik hubungannya dengan sama manusia. Wa fulanatun ya Rasulullah, araq sopoq dengan nine malik, wahai Rasulullah, wa yuzkaru min qillati sholatiha wa siyamiha. Puase niki sekedar saq fardu doang ya Rasulullah. Jarang-jarang puase sunnah. Beniat doang puase Syawal enem jelo laguq lueqan roh. Lueqan temue dateng burung puase betutuq. Sembahyang niki alhamdulillah sembahyang fardu doang, jarang sembahyang sunnah. Paling qobliyah ba'diyah niki pun mun napoq. Kenyangke saq berbehangan baruq segawe. Laguq solah hubungan kance tetangge, kance semeton jari. Berembe niki wahai Rasulullah? Hiya fil jannah, surge taoq. Kemben, nggih, dalam hubungan kance Allah biasa-biasa nilain, enem pituq wah nilain niki rapot. Hubungan kance manusie niki baluq siwaq nilain niki, silaq ande rapot niki pituq, baluq taek atao ndeq niki? Taek kelas, lulus. Baruq siwaq mauq, laguq due saq selainan niki ndeqn lulus. Yang perlu tiang pelungguh sami, ya, kerisaq hubungan sesama manusia, mu ulama tiang pelungguh sami pinaqan momen saq bagus, saq teparan dalam halal bihalal di dalam bulan Syawal. Sebenar saq aran taoq kerisaq tadah niki, taoq saling maaf memaafkan niki, ndeq antihin sampai Syawal. Ndeq antihin sampai Lebaran. Laguq, "Wasari'u ila magfiratim mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin." Aruan lamun araq salaq, aruan istighfar, aruan tobat, aruan tunas ampun maaf, aruan ojok surge. Lamun laguq tiang pelungguh sami kan sipaq teniki araq saq sekatan ini saling maaf-maafan. Araq dengan lumbar masjid bae niki mun engat, wah, nie tu burung ngepot. Kembem tulak wayah amaq. Nie nu masjid nu saq jadi kalu nu nie. Oh, nie ndeq jadi kelimperan diri kan. Sampai burung ibadah. Maka-maka wah kedung pame niki mun engat, sandal nie unin. Lawang lain jalan, kemben, oh, bedereq sandal, kaji sandal nie unin. Niki entan saq meriq lalo. Amin araq saq jari imam niki. Maun araq jari makmum. Ndeqn bekewaan niki. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Teduq doang. Ndeqn bele sebut kena amin. Kembe sebut anu ni. Nah, kejadik ngaran maun ndeqn bele sebut aran kuning. Mu ayat niki surat Al-Maun ayat. Napi ayat mulai? Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin, alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yura'un. Dia mulai tutuq. Allahu Akbar, udah langsung. Dia mulai tutuq surat, lalu sebut aran ini. Dia milih pakai dia. Dia milih, kagok sih. Menembak ayah dong mau salah niki. Ndeq waraqan tedoq niki, ndeq mpaq, ndeq sambung, ndeq tutuqan. Mau sujud. Iye entan niki. Iye ruan sifat tiang pelungguh sami. Laun sampin pajar bai baloq. Engkah bae saq solah kance nie sampe putiq tolang tune. Mun salaq entan sekediq niki, mire ndeq saling tukaq. Ndeq kemes tukaq lemaq side, tetu ndeq tukaq batur. Kembe, juluan nie mati. Tekabulan doe. Ndeq bau tukaq semeton jari, kembe, juluan nie tecabut nyawe, nie tetukaq jari. Nah, sehingga maraq niki ruan sifat tiang pelungguh sami, yang pun tejapan niki. Leq halal bihalal, leq bulan lebaran, lebaran, lebaran. Ada saq lebaran, ate angen saling tunas ampun maaf. Lebaran ate angen saling beng maafan dengan. Maka ciri orang bertakwa salah satunya adalah wal afina anin nas, dengan saq jelas maafan dengan lain. Ni halal bihalal niki bahasa Arab, niki halalun bihalalin bahasa Arab. Ndeq bahasa Jeneprie, ndeq bahasa Durian. Laguq siq ajaib, lamun lumbar Arab, lumbar Mekah, lumbar Mesir, lumbar Yaman, mu ie base, silaq ie telalu halal bihalal, bengaq dengan Arab. Ape aran halal bihalal niki? Makanan jenis apa itu? Ndeq ketaon halal bihalal siq dengan Arab, walaupun bahasa Arab. Kembe niki? Sengan halal bihalal niki produk Indonesia. Ulama Indonesia saq minaq. Sejarah niki tahun 1948. Setelah merdeka, kan merdeka tahun pire niki, Ibu-ibu? Ndeq ketaon, ndeq wikan tahun merdeka keno. 17 Agustus tahun 45. Nah, itu merdeka. Tahun 45 merdeka niki, laguq perjalanan politik pertame-tame niki ndeq mulus lueq pemberontakan DI/TII. Araq pemberontakan Permesta, araq pemberontakan PKI niki. Walaupun bau tetumpas niki, laguq lueq masih pendukung-pendukung niki, elit-elit politik niki saq masih ndeqman ini besopoq, saling iur lantur, saling pelengeq, saling macem niki, sehingga khawatir pemerintah saq masih bajang niki akan kaco balo, maka Presiden Soekarno niki meminta saran kepada Kiai Wahab Hasbullah. Kiai sai niki aran baruq? Kenal Kiai Wahab Hasbullah, Ibu? Ya? Salah satu pendiri Nahdlatul Ulama bersama dengan Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Nah, tempoh niki siq Soekarno, mu berembe tentang coba usul pelungguh madin saq ini aman do negara niki, mun ndeq paling cakar, saling iur, saling pelengeq antara elit-elit politik, orang-orang besar dalam pemerintahan niki. Maka Kiai Wahab Hasbullah kemudian memberikan saran, kebetulan bulan puasa makin Pak Presiden, maka lemaq lebaran silaq silaturahim. Silaturahmi silaq, suruh kumpul. Ah, kalau silaturahmi itu sudah biasa. Sudah jamak, itu sudah sering kita lakukan. Tapi sesuatu yang lebih fresh, yang lebih menarik, casingnya lebih bagus. Dengan casing mangkin lamun solahan Mahlan Aji. Padahal isi niki maiqan saq malik. Silaq opak-opak niki lamun beliin saq niki pire aji niki murah, laguq mun tebungkus wah niki mahal aji. Napi casing? Oh, kalau gitu gampang. Kita bikin acara namanya halal bihalal. Kenapa? Sehingga saling pelengeq kan haram hukum, maka bermintan maka bisa halal bihalal. Jadi saling halalan bekumpul niki. Mu saling islah, saling solah, mu saling halalan, tak selek niki mu bekumpul. Oh, nggih, terima usul beliau. Maka beliau mengadakan halal bihalal di Istana Negara, kemudian memerintahkan selapuq provinsi yang melakukan hal yang sama. Iya, yang pun terkenal niki sampai mangkin acara halal bihalal. Indonesia minaq niki. Yang pun dengan Arab dan ketahuan apa orang halal bihalal. Saat mengkalan halal, halal, udah enggak nyeket ngerengkak doang nih ke jari haji. Berapa ini? 5 real, 4 real? Haram, oh, dia milih. 5 real, 5 real lo nih. Ape aku ndeq ngergaq kene 4 real lo ni? Arba'a rakaatin. Iya ni, penter-penter jemaah Indonesia niki. 5 real kena salah satu rakaatin. Oh, bahil Indonesia. Arba'u rakaatin fardhu lillahi ta'ala. Jemaah Indonesia niki penter-penter niki. Ye beketuan bi jalan ke Masjidil Haram, ape kene bahasa Arab, inget siq Fatihah. Ya Syekh, ihdinas siratal mustaqim haram. Ihdinas siratal mustaqim haram. Tunjuklah kami jalan yang lurus ke haram. Kan kena niki artinya. Nah, halal bihalal niki ada saling halalan. Maraq baruq niki, dendeq jari maraq dengan nine saq baruq niki lueq amal ibadah, laguq ndeqman solah hubungan kance manusie, ternyate burung tame surge. Dendeq jari dengan saq muflis, dengan saq bangkrut, dengan saq rugi. Dalam hadis Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Atadruna mal muflis?" Eh, para sahabat, mem pade wikan saq aran muflis niki? Mem ketaon saq aran bangkrut? Qalu, "Al muflisu fina man la dirhama lahu wa la mata'." Saq aran dengan bangkrut niki, wahai Rasulullah, saq mem ketaon saq aran bangkrut niki, man la dirhama lahu wa la mata', saq ndeq araq bedoen kepeng benang sen pengot. Ya, istilah aku ndeq beraye sen pengot. Niki masih napi sen ape tu? Ndaraq sen pekik. Pokok ndaraq bedoen ape-ape, wah niki ya miskin perengking. Ndaraq bedoen harte bende, ndaraq bedoen. Memang ye bengaq loh siq Lombok niki, penter-penter, sen pengot, meriap meranyaq, nyapu nyai. Napi endah? Meriri, merapu, mereko. Napi endah aran? Laun ndeq masuk akal, laun niki. Wah nyampah inaq, goyok celeq-celeq tain basong ndeq kuah unin. Jari ape tain basong yang celeq? Iya, base niki nggih. Istilah niki. Tain basong ndeq kuah celeq. Jari ape maraq celeq tain basong masih nggak? Ya kene ndeq uah sama sekali niki. Ndeq nyampah sama sekali. Nih, dengan saq bangkrut niki, wahai Rasulullah, dengan saq ndeq araq bedoen sen, ndaraq bedoen harte bende, dirham kepeng. Wala mal, ndaraq bedoen harte bende, utangan doang lueq. Maka Rasul menjawab, "Innal muflisa min ummati," setui jati, saq sebenar-benar saq aran dengan bangkrut oleh umat kaku, pengendikan Rasulullah, "Man ya'ti yaumal qiyamati bi sholatin wa siyamin wa zakatin." Oh, lemaq dengan saq dateng leq jelo kiamat, jauq pungguq pahale sembahyang, pahale puase, pahale zekat. Pungguq aran kan jauqan diriq pahale niki. Wah, terimaq buku catetan perbuatan niki, mun jauq niki ojok penimbangan. Mbe beratan pahale surge, beratan dose nerake. Nye pungguq pahale, yakin ye tame surge kembeq. Pahale sembahyang, pahale puase, pahale zekat, pahale haji niki full berat. Surge wah ni saq uni. Araq dengan juluan tetimbang tame surge, dadah, sampai jumpa nanti di surga ya, uni. Araq dengan tame nerake, jerih entie, ndeq taat maraq aku laeq di dunie. Gaye wah ida. Dengan sombong jari. Keluar siq malaikat, "Siapa namamu?" "Nama saya Soleh. Tapi karena saya sudah ke Mekah, Haji Soleh nama aku." Ini dalam novel gini, novel Runtuhnya atau Surau Kami Anapis nih, kemarin. Wah bace novel Runtuhnya Surau kami. Harus sastra apa niki. Anak-anak kita niki makin jarang membaca sastra Indonesia. Salah Asuhan, Marah Rusli, Belenggu, Armijn Pane, Siti Nurbaya. Laeq niki. Atau tenggelamnya kapal Van der Wijck, Hamka. Di bawah lindungan Ka'bah, Hamka. Niki perlu nih, novel-novel apa membaca? Freddy S, zaman-zaman pelungguh ketaon Freddy S. Mangkin ketaon kan Freddy S. Mira Lesmana ni ketaon. Jauhan diriq niki pahala, yakin tane tama surga, laguq wa ya'ti qad syatama haza wa qazafa haza wa akala mala haza wa safaka dama haza wa daraba haza, laguq masih ternyata uwahan syatama haza, sempataq dengan laeq di dunia. Uwahan qazafa haza, tuduh dengan. Uwahan bait harte dengan, uwahan iur dengan, uwahan berutang ndeqman saur, ndeqman saling ngendeng maap di dunia niki, muq ternyata tekadang siq baruq niki sendeqman ndeq tetimbah. Doa juluq mbe belai pokok pahala side. Tama surga bare juluq laeq di dunia, uwahan sempataq ulaq. Di julun dengan macem tindoq toleng, macem unin kene. Tedoq merkut kedoang niki, nunduk kedoang niki bani bejawab aran kanak kodeq ite dengan masyarakat biasa, si dengan beleq belaq laeq. Nah, ni tao ketunas ganti rugi. Apa unin niki? Apa siq genti semeton? Kebem kepeng, jerapaq kepeng. Ndaq dengan jual pentol di akhirat. Ini kanggo kepeng niki. Apa meleq menu pahala? Maeh pahala sembahyang. Kebaitan pahala sembahyang. Kebayahan utang. Wa qazafa haza, wam tuduh kelaeq. Umparan nyakem telang teloq melaeq umparan aku bait. Ni doang wah liwat baruq laeq bawaq apa aran niki? Pengkah apa aran? Betaran dia baruq ye liwat, ni doang wah bait teloq nu padahal ndeq wah kelile ngaraq apa ndeq maeh pahala, bait pahala puasa. Oh, side laeq wa akhaza mala haza, wah meliwat laeq di pelepeng. Mem pokes tol buaq antap kena. Mun ndeq muah endeng rede laeq, maeh genti antap saq setolang nu. Bait pahala. Gerah perekengan lalo si antap sekeq. Lamun ndeq wah ning maap, sanggih perekengan di akhirat niki, Bu. Contoh berembe perekengan, misal, nyangket tetimbang pahala niki pas seton, mauq pahala. Dose seton lebih sekilo. Lebih niki kan nyakit gati niki. Sekediq lalo entan lebih dose niki muq tame nerake lantaran sekediq niki. Araqan lueq-lueqan sempade maq dengan saq pemilihan kepala desa niki, kalah araq due biji. Itu nyakit lalo. Araq lueqan kalah ini, maq due tolang niki, musai niki, due ni, ndeq kekewaq ni. Ini bahaya. Lantaran araq sekilo beratan dose niki, ane jundonjot. Yaq boyaq sai saq araq setolang antap baruq niki badeq ini berat setengah kilo ni. Tetagih te niki. Bagi. Oh, pulse kelaeq, oh, koloq HP kene pun nelpon, ndeq wah baraq ni izin, bih kuota ke. Maeh, genti, bait kuota. Ternyata alhamdulillah mauq jarin seton 2 kilo burung tame nerake. Engkau periduq leq yang perlu mangkin terus sampun maap di dunia. Jangan lamun di akhirat niki tiada maaf bagimu. Dah, enggak mbak niki maeh pahala, maeh pahala, maeh pahala sampai Fayu'ta haza min hasanatihi, maka diberikanlah pahalanya dia kepada orang lain niki, wa haza min hasanati, malik kojo dengan lain pahala niki. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alaihi, anden wah bih pahalen, muq ternyata masih lueq dengan nagih. Ndeqman bih ruen nyaur, ruen hubungan leq dunie niki, ukhidha min khatayahum faturihat alaihi, maka tebait dose salaq dengan-dengan lain niki, dose tebait muq tetimpohan ojok nie. Faturiha alan nar, summa turiha alan nar, yang pun tesaut dengan niki ojok api neraka, naudzubillah min. Kan bangkrut niki ada. Pahale saq mun lueq laloq niki kelelah ngaran sembahyang sampai lekok, sampai bereng kending. Lelah ngaran puase sampai ngoneq lapah, muq sedekahan tebeng doang jok dengan, muq dose dengan niki mun malik bande siq nie. Kembeq niki, sengaq ndeqn wah saling maap-maapan, ride-ridean leq dunie. Ie siq kepenting niki saling maap-maapan. Nikilah kepenting urgennya yang namanya halal bihalal. Angkaq nggih tiang mangkin tunas maap ojok pelungguh sami. Mun araq napi atur tiang atau entan tabiat tiang saq salaq niki tunas. Tunas sampun maap ojok pelungguh nggih, maapang nggih? Alhamdulillah. Mun tiang saq ndeq kemaafan. Ndeq kemaafan, kembeq niki? Ndaraq salaq. Ndaraq salaq pelungguh, sampai kemaafan. Nggih. Araq doang. Aneh mung saq bareng-bareng. Saling maaf. Pada-pada nggih. Kosong-kosong. No. Iya, basen bijem niki kosong-kosong, bahas teminaq malik basen. Oh, berdia teminaq malik basen. Sarang dose ni dakaq ndeq berniat, ya doang dah. Dakaq ndeq berniat gawe dose ni, saya doang dateng, ya doang malik araq. Yang pun perlu niki ya girang-girang jelapaq angkat eneng maaf. Mangkin kosong-kosong. Mandi araq leman niki aruan tatip kan. Aruan tatapus dose salaq niki. Nggih. Jadi, iye kan halal bihalal. Bersihkan lamun dose jok Allah niki saq gampang, wah. Entat puase, entat sembahyang tarawih, entat sembahyang biase, wudu, niki hapus wah dose niki kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq dose kance manusie niki ndeqman. Sehingga tobat nasuha niki telu syarat basen ulama. Al-iqla' wan nadam wal azm. Iqla', cabut diriq oleh dose niki. Wan nadam, nyesel tao gawe dose. Wal azmu ala adamil audah. Adit saq bejanji ndeq tegawe malik dose. Jadi lamun bedose niki muq engkah gawe dose laguq bangge noh gawe dose, ndeq nadem. Ah, tebajang laeq selapuq dose, wah doang gawe aku. Cemen kamu aku saq. Ndeq nian tobat harus nyesel. Muq ndeq bejanji malik ya, wah lemaq malik gawe dose. Salaq ndeq tobat nasuha. Wah bejanji ndeq tegawe, laguq lamun gawe ni, saya berjanji tidak akan melakukan dosa lagi. Kecuali kok terpaksa. Ndeq aran niki. Dakaq ndeq bejanji niki saq manusie ya, ini te doang gawe malik. Laguq tetep araq janji, araq kemeleq te ndeq. Nikilah namanya tobat. Lemaq lamun malik niki, malik tobat. Laguq dendeq saq, wah, bisa susun rencana oleh mangkin. Itu salah. Nah, kalau dosa yang berhubungan dengan manusia, tidak cukup hanya dengan istighfar, tidak cukup dengan nyesal, tidak cukup dengan saq baruq niki, sampai kita saling bermaaf-maafan, tunas maaf. Dosa saq berhubungan dengan a'rad, dengan kehormatan, cukup minta maaf secara umum. Nggih, entak saq salaq, entak soh iur lantur balik niki semeton, nggih, yat saling ride-ridean, nggih, maaf, nggih, cukup wah niki. Laguq lamun berhubungan kance materi, harte bende, kepeng benang. Araq kepeng benang malik. Kepeng kertas sesilan, kepeng logam. Ndeq cukup niki isiq. Nggih, utang ke nggih, lamun araq beleq kodeq saling redean nggih. Nggih, ndeq cukup isiq maraq niki. Harus sebut juluq pire utang mah bait jok tiang laeq, ampun ngeleng rede. Ndeq cukup beleq kodeq niki saling rede nggih, ndeq bau temaafan dalam masalah harte bende. Ande naraq hubungan harte bende niki saling nggih rede. Ape saq bait laeq? Sampi mesaq telu telang laeq niku tiang oros nuni. Berembe kire-kire? Rede enten ndeq? Kan sulit. Yang pun perlu tebak bar ape juluq masalah. Nah, lamun masalah kehormatan bab niki tatiur saq dendeq saq sebut niki. Ape saq nemiur kelaeq niki? Mukiur melaeq entah bepupur niki maru raksase rue muni. Dong silin dengan burung saling solah. Ah, lurah cukupan. Dan saling maaf, lemaq kah saling nyur malik kah berusaha. Lamun harte bende harus tersebut juluq. Ah, ndot juluq, ndeqman juluq harus gentiq kuni. Angkaq tunas berminta pade gentiq ndeq mampu, balik niki telu sampi langsung bayah sahur. Ah, tunas ijin niki ande ke gentiq setenge, tunas ikhlas setenge berembe. Misal. Oh, milih, alhamdulillah, aku endah niki ndaraq kepeng setenge niki masih ade cicil ngentan tiap bulan 100.000 nggih, uni misal. Ade saq rede di dunia niki. Muq dose, ande naraq dengan tunas ampun maaf, apakah harus temaafan atau berembe? Nggih. Harus temaafan dengan atau kanggo ndeq maafan? Hak pelungguh sami untuk maafan atau ndeq? Laguq entan saq ngendeng maaf dengan niki bukti noh milih tobat. Dose jaq Allah saniki sampun selesai. Laguq hubungan masih kance pelungguh sehingga ndeqman maafan. Wah, tunas sampun maaf, laguq ndeq mele maafan dengan, berarti pelungguh bukan termasuk ciri-ciri orang bertakwa. Saq pertame. Sehingga ciri-ciri dengan bertakwa baru wal afina anin nas. Laguq hak ndeq maafan kan hak pelungguh niki. Ndeq ke maafan, biar tiang hadis saq lemaq leq akhirat, tak bait pahale. Ni. Kan baruq-baruq niki mauq pahale ndeq ke maafan. Nggih. Lamun ndeq maafan, contoh adeq saq paham, misal niki araq sangkut paut maraq ajin 1.000 rupiah. Ojok tiang pelungguh, ndeq ke maafan, lemaq leq akhirat tak bait pahale. Nggih, yem bait wah pahale lemaq niki, yem terimaq pahale dengan niki, maraq ajin 1.000 rupiah. Laguq lamun maafan dengan niki, nie bebas nuah. Ndeq nyaur-nyaur pahale. Laguq Allah Subhanahu wa Ta'ala icanin pelungguh pahale 10 kali lipat oleq 1.000 niki. Mbe araqan te niki? Yet pulih 10.000 nie bebas atau 1.000 wet mauq mun nie nyugulah. Keng berembe niki? Niki pokok saq jerih nie dah karak ndeq mauq ape-ape ni dengan keras ate niki. Dah karak ndeq mauq pokok nie jerih uni. Araqan, intan dengan niki, lamun aku ndeq mauq adeq saq ndeq merariq ke dengan lain. Araq mana niki? Umboyan dengan wah, adeq saq kotok uni. Dengan ndeq mele kance aku, maka adeq saq ndeq merariq selame-lame. Ye niki dengan saq hasut tu teparan. Saq paling solah niki, berembe adeq dengan niki aman, muite lueqan mauq, tekan meniki. Bagusan. 10 kali lipat. Yang pun bagusan niki saling maaf memaafkan. Ngiring jaga mangkin niki wah solah. Dose saq berhubungan kance Allah sampun teampuni. Dose saq berhubungan kance manusie sampun saling maaf-maafkan. Niki yang dimaksud dengan minal aidin, termasuk dengan-dengan saq kembali fitrah. Wal faizin, termasuk dengan-dengan saq menang dalam perang melawan hawa nafsu. Wal maqbulin, termasuk dengan-dengan saq terima ruan ibadah pahala, amal ibadah saq dalam bulan puasa. Muq ngiring jagaan. Adeq saq istiqomah sampai kiamat. Adeq saq sampai mati jauh kesolahan. Dendeq niki saq solah kemakin mun auzubillah di akhir hayat su'ul khatimah. Wikan aran Barsiso, ulama aran Syekh Barsiso. Wah dengah cerite niki? Barsisa. Nah, ni baru doang ni. Barsisa, lamun base Praya Barsise. Lamun base Matang atau napi niki, Bawaq Randu, Barsiso. So, ye aran niki, Barsisa niki. Nie sampin malaikat doang niki terkagum-kagum siq care ibadah. Bengan entan care ibadah. Bedoen santri 60.000 niki lamun uleq mondok niki nyor entan uleq. Ndeqn kadu motor, ndeqn kadu ape. Lamun nah murid doang niki tao nyor, tao lampaq leq aiq berembe guru. Araq niki santri tao nyor. Lamun ndeq to, lamun dengan nyor niki kemalem-malem nyor seselaq aran niki. Barsisa niki dateng setan yaq begode, iblis yaq begode berembe entan aden saq lengeq. Sengaq Barsisa niki isiq alim yakin gati yaq tame surge, lamun bedoe, "Ya Allah, ampuni gamaq dose umat manusie selapuq." Aden selapuq niki tame surge, ye nuah doan diriq. Yakin tame surge nie dengan. Dengan doang mendoa. Dateng iblis niki. Berembe entan pinaq aden saq tergoda Barsisa niki, maka pinaq diriq iblis niki jari dengan alim. Ye lueq versi niki, laguq niki salah satu versinya yang akan tiang anu kamat cerite niki, sisa Barsisa niki. Mun milu ibadah leq khalwat Syekh Barsisa, Barsiso, di muri taon sembahyang. Lamun Syekh Barsiso niki dakan ibadah sembahyang, wayan saq lapah saq sugul lalo mangan, bekelor, manusie jari. Bapan saq kada hajat sugul betelah sembahyang, lalo kada hajat. Lapahan sugul bekelor, bebuke nyaur. Nie ngendeng ijin dulu ibadah, aneh be sembahyang kete. Telu jelo, telu malem, ndeqn uwah mangan, ndeqn uwah ngenem. Iblis, jerapan mangan ngenem. Bengaq Barsisa, "Yuk, hebat dengan ni. Hebatan nie siq aku ternyate. Aku doang betelah ke ibadah untuk mangan ngenem. Mun nie sendiri care mangan, care ngenem. Ape rahasie melet ibadah maraq nie?" Bagus niat. Oh, beketuan semeton. Berembe entan pelungguh ibadah sampai lupaq mangan ngenem? Wah, tiang araq rahasie niki laguq ndeq kebaraq rahasie, rahasie gah kebaraq. Baraq besemeton. Melet kade saq maraq side ibadah. Oh, meni sebenar. Mulai nah morot ni araq. Lamun langsung baraq kan tidak terlalu penasaran. Ya ampun, sengaje niki. Meni saq aran ibadah nu ngajahan niki. Lamun inget ruen dose salaq saq wah gaweq laeq niki, ndaraq angen te mangan ngenem siq inget ruen dose berembe ruen nerake laeq. Ya ampun, pacu jari ibadah, sengan tiang laeq wah gaweq dose, muq nyangkut sembahyang salat niki enggaq muq inget berembe ruen tebeleq dose kamaq saq bau gaweq niki laeq. Ya ampun, sanget khusyuk ke ibadah. Jari lamun mele side maraq aku niki, maka gaweq dose julu. Kenaq niki mukadimah awal niki, entan ibadah inget dose, laguq syaran niki iblis niki salaq. Aran gaweq dose niki, mele ibadah maraq aku, gaweq ke dose julu, muq laun tobat ibadah inget dose niki, maka ndeq maraq angen mangan ngenem siq ibadah. Oh, masuk akal. Masuk akal. Tunasan julu dose ape saq gaweq? Oh, mateq dengan. Oh, berembe tetep mateq dengan ni. Kelikit doang ndeq uwah mateq. Berangkat doang nyontoq niki ndeq bani mateq, malah manusie mateq. Araq dose saq lainan. Araq ape? Bezine. Oh, bezine malik dengan demak dengan nine masih ndeq uwah. Araq dose lainan, araq. Inem berem. Oh, gampang inem berem misalnya. Iye, ruen paling murah ni. Daripada mateq dengan, bezine, inem berem niki paling mesan. Oh, iye, wah, inem berem. Ndeqn ketaon inem berem niki adalah inaqan Ra'sul khaba'is, induknya kejelekan. Mbe toq dengan jual bereng? Tuh, desa, ndeq durian ni. Pokok desa saq ni, wah, araq desa dengan jual bereng, araq. Lalo jok niki, ternyata saq jual bereng niki dengan nine seksi. Biasa jual berem niki kan. Dengan nine seksi, solah, enges. Belin berem, nunduk dan demen inget dengan nine. Belin berem, sekali ngenem, aran tumben-tumben, langsung membubus. Mabok. Peteng pengengat, menengat julun dengan nine enges, seksi, bohai. Langsung demaq gawe niki. Due menggawe. Uleq semame dengan niki, mau sadar niki, dateng semame dengan, leger teketaon, mati saq due niki, semame memati, ini memati. Ketelu jadi menggawe. Nyemati, bezine, lantaran inem berem. Ah, iblis niki langsung piaq jadi manusia lainan niki, pelain baraq ojok pemerintah. Nu araq dengan wah mati dengan, araq dengan wah bezine, araq dengan wah mabok, tetangkep bersisu niki, tejauq jok pengadilan. Dihukum niki cambuk 80 kali karena minum, cambuk 100 kali karena berzina, muq ente mati niki tesalib entan. Salib di atas kayu, imenain terekos, tepaku niki. En mati dateng iblis malik, basi ketaon namun kemeni jari kembe, aku ah godem iblis aku ni. Laguq kembe ngem sekeq kesempatan. Yang mati niki muq kelengeq aran, pengoneq muq aran taeq kesolah aran, makin-makin muq kelengeq aran sampai mati, meni bentang maeh. Hukum saq patik sekali nani bau melekaq uleq salib niki, muq tobat ke muq solah aran malik. Apa syarat niki? Sujud ojok aku. Enggak niki, pokok muq sujud dah, muq lekaq kan muq tobat. Gampang. Nggih manusia pokok saq lekaq kelah karaman ni. Laguq berembe taeq sujud anu tesalib ke ni tepaku imenae ni, berembe taeq sujud. Pokok beniat sujud, isyarat ngangguk, ye wah cukup. Oh, menu. Langsung ngangguk. Aneh lekaq aku nin, apa nin setan, digemes lekaq. Yang penting wah jari sujud jok aku. Mati dalam keadaan sembah setan. Sujud ojok setan. Mendapatkan su'ul khotimah. Niki pelajaran buat tiang pelulusan. Lamun dengan saq maraq ke alim Barsiso doang bau niki su'ul khotimah, apalagi kelas tiang pelulusan ini. Oleh karenanya sila ngiring tetap berusaha istiqomah dait yat nunas dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq sujud terakhir tesembahyang niki, ada saq tunas, "Allahumma inni as'aluka husnal khotimah." Mudah-mudahan tiang pelulusan ini istiqomah dalam ketaatan dan mendapatkan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Mungkin niki yang dapat terangkan, lebih kurang mohon maaf. Tunas tu pelungguh sami, mudah-mudahan lancar perjalanan ibadah haji tiang niki lemaq, dan ibadah haji mendapatkan hajian mabrur. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Nasa? Oh, ini tutup dengan sami-sami berdoa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad, salat abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuh, wa anta laha ya ilahana wa likulli karbin azim, fafarrij anna ma nahnu fih, bisir bismillahirrahmanirrahim. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, waj'alna minal faizin, waj'alna minal aidin, waj'alna minal maqbulin, waj'alna mimman tala umruhu wa hasuna amaluh, waj'alna min ibadikas salihinal muttaqin, waj'alna min warasati jannatin na'im. Allahumma tawwil a'marana wa sahhih ajsadana wa nawwir qulubana washrah sudurana wa nawwir qulubana واقض حوائجنا، واشف أمراضنا ومرضاتنا، واقض ديوننا، وإلى الخير قربنا، وعن الشر أبعدنا، وعلى الإيمان والإسلام الكاملين توفنا وأنت راض عنا. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن الحال، حول حالنا وأحوال أولادنا وبناتنا وتلامذتنا وأهلنا إلى أحسن الحال في أمور ديننا ودنيانا وآخرتنا ومعيشتنا يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. يا مقلب القلوب، يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم ارزقنا وارزق أهلنا رزقا حلالا طيبا مباركا يكفينا. ارزقنا يا ربنا زيارة مكة المكرمة لأداء مناسك الحج والعمرة، وزيارة المدينة المنورة لزيارة نبيك المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. ارزقنا يا الله، وسهل علينا يا الله، وسهل علينا يا الله، وعلى أهلنا يا الله. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولأساتذتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. اللهم صل على